Sayang, jangan khawatir. Untuk mencintaimu dengan indah, aku sudah banyak bekal untuk itu. Percayalah, aku memilihmu bukan karena apa dan siapa, selain karena Tuhanku. Jika aku mencintaimu karena pemilikmu, maka percayalah, suatu hari nanti kamu akan aku angkat menjadi bidadari surgaku. Setiap aku mengangkat kepalaku ke langit, lalu tanganku meminta kasih kepada Tuhanku, maka salah satu bagian dari permintaanku adalah kebahagiaanmu. Bukan hanya kamu, bahkan semua yang menjadi kebahagiaanmu, keluargamu, dan semua yang kamu pedulikan dalam hidup ini adalah bagian dari doaku. Setiap aku menghadap kepada Tuhanku, aku membawa namamu, mendoakanmu untuk menjadi surga bagiku. Bahkan aku meminta kepada Tuhan untuk menjadikanmu sebagai jalan yang paling aku rindukan. Usaplah air matamu, lalu tersenyumlah, dan maafkan semua salah dan kekuranganku. Jikapun aku tidak bisa memberikan semua yang kamu inginkan, percayalah bahwa nyawaku ada di tangan Tuhan dan tanganmu. Aku mencintaimu, kekasihku. Suatu saat nanti, aku pasrahkan kepadamu bahwa semua diriku adalah milikmu seutuhnya. Selama ini aku merangkai kata kehilangan makna, menyebut cinta mengalun tinggi di angkasa, memenjarakan rindu dalam setiap aksara, mengukir sajak sedemikian indah dipuja-puja. Padahal ada rindu yang kehilangan tempat untuk pulang. Tuhan dirayu abjad kekosongan, nurani membisu lirih menyiksa, durhaka kepada karya, menamai cinta terpupuk asmara. Wahai pujaan, aku kembali mengangkat tangan, memujamu dalam setiap penyembahan. Berteduhlah di batinku, sampai aku bisa menatapmu dalam setiap karyaku. Jika memang aliran darahku menempel di dekat hambamu, maka sucikanlah cintaku kepadanya, sama dengan embun yang jauh dari debu, menyejukkan mata, melembutkan kalbu. Di batinnya, sempurnakanlah namamu, sehingga yang terucap di bibirnya adalah namamu mendoakan namaku. Harumkanlah segenap jiwa dan raganya dari permata cintaku yang mengalir kuasamu. Peluklah tubuhnya dengan zikir pembuat rindu. Rasa sunyi hanya dekat denganmu dalam setiap waktu. Tuhan, jika kelak aku mati dengan namamu, maka buatlah ia menangisi cintamu, melebur dalam setiap tinta yang pernah kutuliskan menjadi kata, lalu ia menyusul jiwaku ke dalam surga. Tuhan, aku mencintaimu dalam setiap kata, maka perlihatkanlah wujud sukmaku dalam karya, bersama dengan namanya yang aku cinta, sama dengan mengukir namamu dalam setiap bait sastra. Tatap mataku. Apakah kamu menemukan rindu? Kenapa kamu tersenyum? Padahal aku hanya ingin kamu tahu seberapa dalamnya aku mencintaimu. Tidakkah kamu menemukan air mata? Adakah kesedihan yang bisa kamu lihat di mataku? Kamu harus tahu, aku sakit jika jauh darimu. Aku rapuh tanpa semangatmu. Aku rindu tanpa kabarmu. Bahkan aku menangis karena takut kehilanganmu. Suatu ketika ada batu bata yang dijatuhi hujan. Setelah itu mendung semakin cerah.
tinggal rintik dan kesejukan mata memandang alam. Tepat di tengah-tengah suasana yang paling aku rindukan, ada aksara yang menuliskan cinta, mengirimkan salam kepada warna yang sering aku perhatikan. Surat itu bernama air mata yang merindukan tawanya. Akhirnya aku menerima dengan lapang dada, menyambut luka masih dengan luka. Tetapi perlahan, aku mencoba untuk menyembunyikan kesakitan, supaya aku bisa membuat air mata menjadi senyuman. Aku sadar siapa aku, hanya percikan senyum yang memantul dari sisa kehidupan. Tetapi aku juga sadar bahwa hanya aku yang dapat mengubah putaran waktu. Jikapun jurang telah memakan 1000 mimpi, maka satu mimpi yang tidak akan pernah menyerah, yaitu mimpiku untuk membahagiakanmu. Jujur aku sakit. Mencintaimu sama dengan memilih rasaku terhimpit, menuai luka setiap senja, malam pun memberi deras air mata. Kamu menggantung perasaanku di tepian langit yang tinggi, sedangkan aku merintih di dasar bumi. Kamu seakan memberiku tangan untuk pulang, tetapi setelah aku merindukanmu pada setiap malam, kamu tega membiarkan aku tenggelam di dalam kesakitan. Aku akan pergi setelah ini, membiarkanmu menari dalam setiap apa yang kamu sukai. Biarkan aku membuang jauh perasaan cintaku, sekalipun berat bagiku untuk melupakanmu. Dan setelah aku pergi dari kehidupanmu, aku berharap kamu tetap memilih jalanmu. Jangan pernah mencariku lagi, karena aku tidak pernah membiarkanmu datang kembali. Aku akan menganggapmu ranting yang patah dari hatiku yang sudah kembali cerah. Kamu bagaikan bunga yang sudah mati. Aku akan mengubur rasaku bersama ragamu yang sudah tak ada lagi. Kalimat apa yang bisa aku persembahkan kepadamu, sedangkan semua sajak telah aku baitkan bersama waktu. Apabila rinduku tetap bersemi kepadamu, maka percayalah bahwa akulah yang akan menghabiskan bahasa untuk memujimu. Satu demi satu kata telah kutorehkan menjadi karya. Bahkan dalam setiap karyaku, namamu tidak pernah aku lupa. Sama dengan ingatan yang memikat rindu, aku tidak bisa berpindah selain menetap di matamu. Perhatikanlah setiap puisi yang kulayangkan siang dan malam, membabat habis deritaku di masa-masa yang kelam. Semua hanya karena hadirmu, membawa tetes rindu yang kembali kepadaku. Wahai angin, sampaikan salamku kepada dia yang selalu kurindukan, bahwa dalam setiap bising perpisahan, aku meneteskan air mata penuh kekhawatiran, lalu kupeluk bayangmu sebagai bukti kerinduan. Warna yang menyejukkan, sama denganmu pemberian Tuhan. Setengah panas dan gelap yang tak pekat, membuat takjub hatiku terpikat. Jika pergi aku rindukan, jika kembali aku peluk dengan kasih sayang. Terkadang setelah hujan, tetapi musim panas bisa tergantikan. Hadir dalam setiap musim, sepertimu yang mampu tenangkan batin. Ditambah angin membawa rasa nyaman, asap bertebaran di atas rerumputan. Aku memandangmu membawa senyuman, lalu berjalan bergandengan. Malam bukan gelap, tetapi sunyi dalam rindu. Aku menciumi bayang wajahmu, dalam setiap sudut bau harummu. Tetapi semakin aku memelukmu, semakin bertambah rasa rinduku. Malam ramai dengan suaramu, memanggil namaku. Kita saling sapa,
seperti rintik hujan dan bunyinya. Fajar terbit, azan subuh berkumandang. Sembari tersenyum aku kembali. Malam sudah kuhabisi, hanya denganmu sang pemilik hati. Bagaimana mungkin aku bisa berhenti berkarya atas namamu, jika setiap aliran jiwaku dipenuhi wajahmu? Aku akan tetap menari di angkasa. Semua akan melihat karya yang tertuang menjadi kisah cinta. Selebihnya nanti, semua akan berbisik kepada sastra bahwa cintaku kepadamu adalah kisah yang sempurna di akhir masa. Saat ini, aku akan tetap fokus kepada aksara yang membicarakan keindahanmu. Mengalir dari ketenangan batinku, aku semakin percaya bahwa luka-luka dunia itu tidak ada selain perpisahan dengan cinta. Batinku akan tetap hidup sepanjang masa, sampai cinta tak lagi ada. Tetapi bagaimana mungkin cinta tidak ada, sedangkan hidup ini dikemas oleh keabadian sang raja cinta? Aku ingin menetap di bagian indahnya kehidupan ini, sampai jasadku tak ada lagi. Tetapi percayalah wahai dambaan hatiku, bahwa dimanapun kamu akan tinggal, aku akan selalu menemanimu untuk bahagia. Musim hujan ini semakin membuatku bersemangat menikahimu. Aku membayangkan waktu setelah bersamamu, mendengar rintik hujan dari kamar masa depan, lalu kita tersenyum sembari bercanda dalam kebersamaan. Saat itu dingin menyertaimu, lalu aku menatapmu dengan cinta. Aku menyelimuti sekujur tubuhmu. Satu selimut kita pasang berdua. Kita berpelukan dalam kehangatan. Hidung kita menempel dalam kemesraan. Sembari memejamkan mata, aku mendengar suaramu pelan indah di telinga. I love you sayang. Assalamualaikum. Sayang lagi apa? Gak kangen sama aku? Tahu nggak? Di sini aku kangen banget sama kamu. Oh iya, sudah berapa lama kita nggak ketemu? Padahal setiap hari aku selalu merindukan kamu. Tahu kan, gimana rasanya menanggung rasa rindu? Kalau masih belum tahu, sini sayang, aku ajarin ya. Gak terasa sebentar lagi sudah tahun baru sayang. Gak ada yang berubah ya dari aku, apalagi rasa cintaku kepadamu. Oh iya sayang, tahun baru kali ini kita gak bisa bareng. Jarak yang kita tempuh sangat jauh. Tapi gak apa-apa, kita yang sabar ya. Semoga tahun depan jarak sudah tidak bisa lagi membuat kita berpisah. Satu lagi sayang, kenangan foto di tahun lalu masih ada kan? Jika masih tersimpan di galerimu, kita pajang bareng-bareng foto itu ya. Lalu tuliskan di situ bahwa kita pernah merayakan, sekalipun tahun ini masih sempat memisahkan. Katakan juga kepada zaman bahwa semakin ia bersikukuh untuk membuat kita berjauhan, maka semakin bertambahlah rasa cinta kita untuk saling menguatkan. I love you sayang. 1 ditambah 1 sama dengan 2. Tahu nggak sayang itu apa artinya? Artinya 2 mata ini ingin selalu melihat kamu. Sayang, seandainya bintang bisa aku petik, maka aku akan pergi ke langit. Lalu aku akan kembali membawakannya untukmu. Kamu juga harus tahu bahwa angin malam selalu membawa kabarmu. Bukan hanya itu, ia juga membawa senyummu yang terlihat manis di mataku. Sayang, berhenti dulu ya. Berhenti dulu membayangi waktuku.
Soalnya aku masih mau fokus bekerja supaya aku bisa merakit bahagiamu lebih sempurna lagi nantinya. Mengganggunya suatu saat nanti saja jika kita sudah bersama. Kalau kamu sudah sah menjadi milikku, aku biarkan kamu selalu bermanja setiap waktu. Aku akan membiarkan kamu menghabiskan waktuku. Saat itu juga, kamu berhak atas diriku. Sehat terus ya sayang. Ada banyak sejarah cinta yang tertulis di buku-buku lama, sehingga aku memiliki keinginan untuk menulis sejarah cinta di akhir zaman, di mana semua orang tidak percaya kepada cinta. Aku akan berdiri tegak untuk mengatakan kepada dunia bahwa cinta masih ada. Cinta adalah satu-satunya kekuatan yang tak bisa dikalahkan. Hanya cinta yang mampu mengubah dunia. Hanya cinta yang dapat mengubah petaka menjadi pusaka. Dan hanya cinta yang bisa mengembalikan hidup kepada jiwa yang menyenangkan penuh makna. Di tengah badai kehancuran hidup, aku masih berdiri mengagumimu dengan cinta, menghapus semua harap yang bisa menyesakkan dada. Aku hanya ingin satu cinta yang tak bisa ditukar dengan dunia. Hanya kamulah yang bisa membuatku merasa ada. Satu-satunya keyakinan yang dapat membuatku bahagia adalah keberadaanmu. Di sisiku, kamulah warna yang hidup membuat cerah di mataku. Di saat semua orang lebih memperhatikan kekuatan di luar cinta, maka akulah pemilik cinta sejati yang bahagia hanya denganmu. Sayang, bangun. Mau sholat nggak? Jika mau sholat, aku tunggu ya. Sayang, kenapa? Masih capek? Masih ngantuk ya? Mau bobok lagi? Ya udah, nggak apa-apa. Mimpi indah ya sayang. Aku sholat dulu ya. Perlahan aku menyelimutimu. Sembari tersenyum kamu membiarkan aku pergi untuk bertamu. Memandang sajadah penuh rindu, lalu berdoa mengharap cinta penuh bahagia bersamamu. Jika menunggu orang yang kamu sayang terasa membosankan, maka periksalah hatimu kembali, karena mungkin kamu masih belum menyayanginya sepenuh hati. Sekedar membosankan itu wajar, bahkan sakit sekalipun akan segera kamu iakan mampir di hatimu, apabila rasa sakit itu lahir dari orang yang kamu cintai. Jika kamu benar-benar mencintai seseorang, kamu akan sanggup menanggung pedihnya penderitaan, sakitnya berjuang dan berkorban, bahkan menanggung tetesnya air mata demi orang yang kamu sayang. Mencintai adalah kesanggupan untuk terluka, tetapi lukanya seorang pencinta adalah kebahagiaan bagi orang yang dicintainya. Cobalah sesekali kamu menjadi aku, berpura-pura tersenyum, dan rela menjadi badut atas kebahagiaan orang lain, padahal diriku sendiri hancur berantakan. Begitu mudahnya kamu menyakiti perasaanku. Lisanmu membuatku sama dengan ratusan kali tertusuk duri, tetapi aku membiarkanmu masih bertahan menghinaku, menyamakan aku seperti hewan yang kehilangan rasa untuk sakit hati. Gampangnya kamu menilai kepribadianku, menatapku dengan kebencian yang kamu bina di hatimu. Sekalipun aku memujimu setiap waktu, menghargai kamu di saat semua orang membencimu, tetapi dengan seenaknya kamu berkata tidak butuh atas hal itu. Luka apa yang kamu rasakan sehingga tega membuatku patah berkali-kali? Samakah dengan luka yang bersarang di hatiku? Sesekali kamu harus menjadi aku, rela menjadi luka demi orang-orang yang aku cinta, menangis dalam kesendirian setiap saat, bahkan terbaring hanya dengan mata yang tak bisa kupejamkan setiap malam. Sesakit apa kehidupanmu sehingga lupa untuk menjaga perasaanku, bahkan perasaan setiap orang yang mendekatimu? Pernahkah kamu kehilangan sesuatu yang paling berharga dalam hidupmu? Pernahkah kamu menyimpan sakit hanya untuk tidak menyakiti orang lain?
Pernahkah kamu bersabar sedetik saja dalam hidupmu? Jika boleh aku jujur, aku sakit jika kamu dengan seenaknya menghinaku, walaupun dengan kata yang kamu anggap bercanda. Tapi tahukah kamu, aku simpan rasa sakit itu hanya demi menjaga perasaanmu. Kubiarkan hatiku terluka hanya untuk menjaga luka di hatimu. Seandainya aku bisa berbuat seenaknya kepada sesama manusia, seandainya menghina dibolehkan atas nama agama, maka akulah orang yang paling awal untuk menghinamu, melukaimu, bahkan menjatuhkan namamu di dunia ini. Sesekali kamu harus menjadi aku, dan sesekali kamu harus belajar bagaimana caranya menjaga dirimu sendiri untuk tidak melukai perasaan orang lain. Percayalah, kata-katamu adalah senjatamu. Bangkitlah dari persembunyianmu. Berhentilah menangis. Dalam sunyi, kamu sendiri. Kamu sepi. Bangkitlah dari persembunyianmu. Kamu tidak sendiri. Ada banyak mata yang ingin melihatmu. Ada banyak telinga yang ingin mendengar ceritamu. Bangkitlah dari persembunyianmu. Katakanlah semuanya. Selama ini, kamu adalah luka yang rela berkorban atas nama cinta. Setiap kali aku memandang fotomu di galeriku, aku tersenyum sembari membayangkan senyummu. Seperti inikah jatuh cinta itu? Hari-hariku dipenuhi oleh bayanganmu. Bahkan dalam setiap sujud panjangku, ku selipkan namamu dalam doaku. Saat aku mau makan, bayangmu hadir di dekatku menyapa kesendirian. Lalu aku masuk dalam hayalan, menyuapimu terasa penuh kebahagiaan. Seketika itu aku kembali tersadar bahwa yang aku suapi hanyalah bayangan. Tetapi bagaimana mungkin aku menghapus hayalan itu jika semua ruang dipenuhi bayanganmu? Aku berkawan, tetapi aku sunyi dalam keramaian. Aku bertanya kenapa bisa terjadi. Ternyata jawabannya adalah kamu yang tak menemani. Aku berjalan, tetapi jalanku sepi dari sapaan. Lalu aku bertanya kepada langkah. Ternyata karena kamu yang tak menuntun arah. Aku berlari, tetapi semua keringat tak terasa mengaliri pipi. Lalu ku bertanya kepada pagi. Ternyata karena kamu yang tak mendampingi. Lalu aku berpikir kembali. Ternyata semua terjadi karena kamu tak ada di sisi, wahai permataku yang menyenangkan hati. Sayang, bolehkah aku meminjam bahumu sebentar? Aku lelah, sayang. Izinkan aku bersandar dalam pelukanmu. Jika aku menangis, usaplah air mataku. Tetapi, selama aku masih kuat untuk terlihat bahagia di depanmu, aku tidak akan membiarkan air mataku jatuh di depanmu. Sayang, jika suatu saat nanti aku tak ada lagi di sampingmu, jaga kesehatanmu ya. Jangan sampai kamu sakit, bahkan membuat air matamu jatuh hanya karena tak ada aku di sisimu. Sayang harus tetap bahagia apapun yang terjadi. Jikapun kamu mau menangis, menangislah dalam pelukanku. Jika perlu, lampiaskan semua amarahmu kepadaku. Aku selalu siap menerimamu.
sampai tidak ada lagi kesakitan yang bisa membuatmu menangis. Sayang, jika dirasa aku sudah tidak bisa memberimu rasa nyaman, kamu harus jujur sama aku, agar aku bisa menyempurnakan sikap yang telah membuat kamu terluka. Kala malam merindukan purnama, merajut aksara kian menggema. Angin syahdu menyanyikan lagu tentang cinta yang selalu tumbuh kepadamu. Musim hujan kini datang, matahari sepi menunggu pagi, tetapi embun membisikkan ketenangan. Bersama bayang wajahmu menambah kerinduan. Senja ku pandangi tentram sebelum azan, tetapi malam memberi kesunyian. Sepanjang gelap aku sendirian memeluk rindu. Jauh darimu, antara senyum dan luka sulit terpisah menjadi satu. Ramai gelap kehilangan jiwa, mimpi suka diguyur luka. Aku rindu bait jalanan, seru Tuhan tak berkesudahan. Malam telah habis lama terbuang, mengalir kata kehilangan bintang. Inilah pasang surutnya iman, syair-syair rindu dimusnahkan keangkuhan. Aku akan berhenti menjadi jelas, menggema cinta batin terkuras. Dalam diam aku akan bercinta, hanya dengan rindu tidak akan terbaca. Kamu tidak salah, hanya aku yang terlalu berlebihan menentukan arah. Maaf, aku juga tidak tahu tentang harapanku yang terkadang salah di matamu. Di sisi lain aku sangat mencintaimu, tetapi di sisi lain aku juga sadar bahwa cintaku terkadang menyakitkan. Berharap lebih kepadamu, padahal diriku sendiri yang berantakan. Jika aku lepas kendali sehingga memarahi sikapmu, maafkan kesalahanku. Jujur aku juga tidak mau melihat kamu terluka oleh sikapku yang menganggap kamu permata. Aku mohon jangan pergi, sekalipun kamu dipatahkan aku berkali-kali. Bertahanlah di sisiku, sampai aku benar-benar sembuh dari keegoisanku. Percayalah kepadaku, bahwa aku tidak pernah ada niatan untuk menyakitimu. Terkadang semua terjadi karena aku yang terlalu ceroboh. Aku terlalu bodoh, menganggap sesuatu biasa-biasa saja, padahal perbuatanku telah membuatmu terluka. Maafkan aku. Terima kasih atas semua ucap yang telah kamu berikan. Terima kasih atas waktu yang telah kamu habiskan hanya untukku, manusia malang yang kehilangan harapan. Kamu telah menyembuhkan aku dari kesakitan, menyempurnakan separuh waktu demi aku yang kekurangan. Maka atas semua luka yang telah aku berikan, maafkan aku dengan 1000 kelukaan. Jika esok aku pergi, percayalah bahwa hatiku hanyalah milikmu. Mungkin jasadku tidak akan memelukmu lagi, tapi jika kamu merindukan aku, dengarkanlah isi hati yang telah kutuang menjadi puisi. Aku tidak akan pernah terluka akan sikapmu, karena jika aku jauh darimu, aku rindu semua tentangmu. Bahkan semua hilaf yang telah kamu berikan, telah kumaafkan dengan hati keikhlasan. Jika esok aku pergi, maka panggillah hatimu kembali. Aku yakin kamu tidak akan pernah rela kehilanganku, karena dalam dirimu, aku sudah teduh bersama hatiku. Jika esok aku pergi, perhatikanlah senja dan embun pagi, karena di sana kamu akan menemukan aku, manusia naif yang telah gagal menyempurnakan rindu. Jika esok aku pergi, maafkan semua kekuranganku saat bersamamu. Banyak yang memintaku untuk membuat puisi LDR, padahal aku masih belum tahu bagaimana caranya mengukir. Yang aku tahu hanya tentang rindu, jika berjauhan secepatnya ingin bertemu. Jika berjauhan dengan kekasihku, aku jarang berpesan untuk bagaimana ia seharusnya menjaga cintaku.
Karena yang aku tahu dari kesetiaan, cinta adalah kepercayaan untuk saling menguatkan. Rindu itu bukan karena jarak yang jauh, tetapi jauh dekat tetap ingin berlabuh. Hanya kepada satu orang yang dicintainya, dua insan itulah yang ingin selalu bersama. Cinta itu tergantung dari siapa yang merasakannya. Bagi yang mengalami cinta, ia akan sangat pandai mendefinisikannya. Karena cinta adalah kekuatan yang sulit diterima logika. Maka tak heran jika dekat saja masih merasakan getaran rindu dari orang yang dicintainya. Aku menulis karena aku membaca setiap luka dan tawanya semesta. Diam-diam aku mengawasi kehidupan, mulai serpihan kalam dari penderitaan, bahkan kepingan sajak dari potongan masa depan. Aku menulis karena aku membaca, tidak peduli bacaanku dari cinta atau bahkan dari jelmaan sarana hampa, karena aku sadar sebagai pujangga, merakit nasib hanya dengan cerita. Aku menulis karena aku membaca, dari karya yang telah tertuang menjadi hikayat. Aku tidak pernah mengharapkannya dicari penikmat, karena yang aku banggakan dari sebuah karya hanyalah titipan batin dari Sang Maharaja. Jikapun karyaku sampai kepada sunyi dalam kerinduan, maka persilahkan ia masuk sebagai tamu undangan. Tetapi jika serpihan kalam ini menjelma penderitaan, usir dia dari hidupmu sebagai beban. Karena bagiku, karya ini hanyalah potongan sajak dari jiwa yang telah kehilangan mimpinya. Aku berpikir tentang apa yang bisa kulakukan agar selalu bisa membuat kamu bahagia. Aku ingin kamu selalu tersenyum di dekatku, memandangku dengan cinta, dan kamu merasa bangga memiliki aku. Siang dan malam aku selalu mendoakan yang terbaik buat kamu, menyembunyikan lukaku sendiri hanya untuk melihat tawamu, karena kebahagiaanmu adalah bagian dari obat penyembuh sakitku. Kamu bagaikan surga duniaku. Jujur bahwa mimpiku hanyalah kebahagiaanmu. Jika aku bekerja mencari uang, uangku hanya untuk membuat senyum di bibirmu. Jika aku pergi untuk mencari bekal keilmuan, maka pendidikanku hanya untuk mendidik diriku sendiri agar bisa membahagiakanmu. Aku tidak tahu tentang diriku sendiri. Yang aku tahu hanya tentang senyum dan lukamu. Jika kamu tersenyum, aku juga ikut tersenyum. Tetapi jika kamu menangis, maka air mataku juga akan mengalir karena deritamu. Bagiku, harga diriku hanyalah kamu. Jika aku merindukan malam, lalu ia datang setelah senja, maka kamarku sudah rapi dengan sajak, karena dansaku dengannya adalah ribuan puisi dalam sunyi. Setelah itu kuhamparkan sajadah, kita bernyanyi dalam doa, senyum-senyum terjatuh di bawah air mata, bintang pergi tak kuasa menanggung cerita. Angin pun pergi dari gelap, tinggal cahaya dari cinta. Ia mengubur tinta yang kering, bersama hangatnya rindu dalam pertemuan. Jangan menepi di bagian ini, karena jiwaku memanggil kepergian. Sekali sunyi dari pemahaman, hanya cinta yang membuka artian. Tak kurasa malam semakin sunyi, tetapi rindunya kian menyiksa, membuatku semakin lama untuk berkarya. Jangan menyalahkan malam, karena ia adalah pelipur lara kehidupan. Jika tidak percaya bahwa malam itu indah, maka bertanyalah kepada cinta yang tertulis dengan sejarah. Semua penyair hidup dalam kesunyian bersama bintang, tetapi cinta yang telah membuatnya senang, bernyanyi sendirian di ujung gelap, hanya rindu yang dia sulam menjadi pemikat. Jangan sekali-kali menasihati orang yang sedang jatuh cinta, karena ia hanya akan tersenyum sembari berkata, "Wahai sukma yang merindu, jika derita adalah kehidupan bersamamu, maka biarkan aku menderita selamanya, sampai aku lupa bahwa hidup dan mati hanyalah cinta."